2010 aningkan si ilitum Karbi Sahitya Jyoti Asong ilitum along alohi sarpo kehai sitame akaprek kaprek along meeting. The Farmer Association atum ningkan 15 kechok, laso amahang kethek, lasi laso amahang kethek along pen aphan nanghang lapen kachotiki arat atum kopima keklem kedam nangji, lahai alam ta neli than ponlo. Lasi laso ateng pensi neli lam jai ponsi neli lang. Dulu akaprek asai angdeng kali lake farmer atum mane kachotiki arat atum aphan kangthur ponji pusi asong mesen alangtum ingkung ti atum kamatha pon alangtum a-team pen kosonsi kachotiki arat atum aphan kangthur pon nangji ma pu lahai alam alangtum kaching. Laso alam pensi alangtum laso asong ke amahang patheklo. Lapen amahang pathek pen neli methang mata ning samolo. Je ilitum emethang keng, emethang kacharjapji aphan ke laso kachotiki arat atum along kaike tame ilitum dodun nangji, lapen ilitum budi sore pidun nangji, lapen kacherap kachetong ta dodun nangji. Neli Karbi Anglong Autonomous Council pen tame pima kacherap kachetongdun nangji, lake kaike ta cherap chetongdunji pusi lang pachini. Lanchon.